sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway isagot mi kada kayo ti may kadua apaset ti surat ni pagayam tayo a Cindy. Iti umuna apaset ti surat na, intay na amuan alimod an adda-anda iti relasyon ka ni Sandro, gaputa saan ket nga rodpay akayat ti ama ti balasang a maadda-anda itoy iti nobyo. Nagtultuloy nga rod ti relasyon da, kastamatan ti panagsinsinnarak da iti syudad, kabayatan ti panagadal ni Cindy. Aging gaan naggraduar ti balasang, ket nakapasada itoy iti board. Uray saan kumaakayat a palubusan ti barong agabrod, awanan na balinan na, gaputa dagiti matlaang dadakkal ni Cindy ti matungpal. Kat ita, intay nga rudan ituloy adanggan ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Cindy. Dinak ngamin unay pampanunutan Igaid mo kit iti agtrabaho dita. Iti kasta, makaurnong ka. Agurnong taadwa para iti panagkalay sata. Nabayagan anak ka urnungak bakit? Si kalangan ti ururaya eh. Akasta? Nakababain mat nga rod kan ka Nakaurnong kagaya man. Idinto asyak kat agurnongak pailaang. Siyempre siyak pa'y tikunam. Maala nga rod, baliwan tanto man ang tiag saritawan. Agsubli ako niti trabaho. Sige bakit? Agan-anad ka dita, awan? Wan, awan rumba nga pagdanagam kanyak Sandro. Kabaelak ti bagig. Sika ti agan-anad dita. Malagip mo pa'y ka din ni Melanie, insan? Sino ang Melanie insan? Tayo nga'y kaadalan tayo iti high school. Jay kanayon amang tid iti love letter iti keng ka. Wen. Malagip ko ninsan. Oh, apay ni Melanie. Nasabat ko ngamin iti kalman. Agaw awis man. Birthday na kano intong Domingo. Kaya't mo, tamapantay di balay da. Ay katuan na insan. Angam, sino nga iti kadwa ta amapan? Amangan no, inawis na mo't lang, dagiti daduma pa'y abats tayo. Agkikita tayong tulat tayo dyan Sa bagay, anya nga iti alaan ta pagsasangawan tayo ijay. Ay, mga alata ay iti special drinks, insan. Hello, Sandro. Hello, bakit? Ada good news ko. Anya day ta, bakit? Imbagakon kada tatang ken nanang ti may papan kada ta. Oh, Ket, anya nga iti ko nada. Saan mo ta nagungat ni tatang? Okay lang ka no. Basta tulungak latta dagiti kakabsat ko ang makaadal nga oray agasawa tanton. Talaga? Wan, Ay, nagsaya atin ngayon kasta. imbagak matlangan kadakwada ti plano tan a panagkalaysa. Ket kon adamat, adita ka nun ibaybayag. Ay, nakaragragsakak iti day tangay padamag mo, bakit? Kamaudyanan na. Matungpal matlaang ang tinabayagan nga inararapaap ko. Di mat kunak ngamin ken ka? Nga dan tulat tagundaway para iti day taabanag. Uwen, bakit? Ang yaman ako, nay. Awan ang yaman na. Ket, kaano hindi pa nagawid mo? Iti kasta, mapagtutulagan tayo matantipet sa ken bulan ti kasanta. Umadanin ti panagawid ko, Sandro. Agpaiso? Wen, iso nga agsaganakan, Sandro. Happy birthday, Melanie! Happy birthday, Melanie. Agyaman na, Ronnie. Sandro,
Kunaklakit din no saan kayo ang makaumaita? San kami ngamin ama nagbabain? Isong adda kami, Melanie. Pudno ti kinuna ni Ronnie, Melanie. O ala, ipababalayo tanwan. Urayin tayo labit ang maluto dagiti makan. Iti kasta, agigiddan tayo amangan. Kalpasan na, ag happy tayong tumutan. Kaba alam ka diti agmaneho nga agawid, Sandro? Uwan, danag mon ayan. Kabailak, Melanie. Sigurado ka? Uwan ko naklangarudan. Oo. Kasano ka ang makamaneho no kasta nga agtumba-tumba ka matamag na. Kabailak nga rod. Ay nasaanan. Iyag mo ti susi. Ne, apay nga ngayon nalamot ng ti susi ti tricycle ko. Tinasayat. Iturog mo pa ilaan. Amangan no, anya pa'y ti mapasama ken ka. No ipilit mo ti agmaneho nga gawit. Hello, Sandro? Hello, bakit? Apa yan? Sa dino tinapnapanam iti manungal daw. Apay nga itamlang asinumbatan ti awag ko kan ka ha, Sandro? Ay, pasensya kan, bakit? Napan kami ngamin nag-birthday kin ni Insan Ronnie, iti na minsan. Nabarbarte ka, naiturog ko. Iti makariingak, intuloy mi man ang tinaginom. Iso ada ito'y, nagsakit ti ulok, gapo iti hangover. Ay, sus. Kat, saan mo nga rin akabalan ti agbiyahe? Ha? Itangal daw ti flight ko. Sumangpatak di ta Pilipinas inton bigat ti agsapa. Sabatan ka ang arod, bakit? Kabailam ka di ti agbiyahe? Kutkunamat nga hangover ka? Siyempre, kabaila ka. Basta si ka, bakit? O sige, umawag ak nga rod inton adda akon iti airport. Kasla ka ano lang idi ilimlimid yu pa'y ti relasyon nyo kinisindihan nyo insan. Ha? Ita, kalay sa kayo. Uwan nga rin, Insan. No more lonely nights, insan. Sika talaga, Insan. Kamodyanan na, matungpal mo nila yung tinabayagan ni nararapahap mo, insan. Launay Insan. Jak nga rin mailadawan ti kasta unay aragsak ko. Kunaklakid din no saanan ang matuloy dagiti plano mi kinisindi. Among ka ditay pagsasao ko nanak, tinapod nung ayan, makauray. Ha? Uwan na niya. Talaga napod no, ti panagayat yu ti tunggal may sainsan. Iso nga ita, matungpalay na gitara paap yu adwa. Kas jay day jay, insan. Kasano abalayan? Kompleto matlaang dagiti maaramat nga aglutaw. Uy, gabalayan. Kompletong. Kailangan mailuto ti kurang. Ay, uwan kayam. Napanda ka din kinarga dagiti baboy ama partay. Uy, gabalayan. Dalabit apasublidan dagiti napan ng karga. Nasaya at matngarod Ambaw, jak ni namnama adatamat lang gayam ti agabalayan. Uray siyak nga raw gabalayan. Kuna laki din no tagabagyaw tinubya ti anak may. Sa magayam ta. Karuba first before others. Uwan nga rod Ustumat kit di Tapno saan nga dayaw ti pangibunagan kadagiti mausar abalayan. Ay kay una abalayan. Asinay nagpaisaw. Agkakaruba tayo lang magayam. Nalpas ka din ti seminaryo, anak ko. Wan nanang. Nasaya at matngarod no kasta.
Nakasaganan sa di amin nun. Wan nanang, dagiti laangan gowns ti maururay. Dagiti ngay souvenir yaw, si mangpot ka din. Wan nanang, dinagas mi itayo ni Jay Shop. No kasta, awan nga rudan pa rin ka. Awan matan ti makitak akurang nanang. Dandani na chikan mat amin ang dagiti inlistak akasapulan. Ay kat kita amangan no adda na lipata manak ko. I-double check mo amin. Iti kasta, awan to ti agbalin aparikot inton madanon ti aldaw ti kasaryaw. Oops. Atoy. Isuot mo dahito asing-sing, Cindy. Ne, apay day ta sing-sing, Sandro. Engagement ring ta kuma dahito eh. Ang itakla ang amaited kan ka. Gaputad da kamat nga rod ijay Canada. Wow! Nagpintas matanday ti sing-sing, Sandro. Siyempre Agyaman ak, Sandro. Ang amangan mat no nangina dayto eh. Awan tinangina kanyak. Basta para ken ka. Ah? Dayto yung matiparakan ka. Wow! Relo! Wan. Adoy, isuot mo. Oh, Oh, thank you, bakit? Bagay kumitlaan ka di? launay. Agyaman ak, Cindy. Hawan ang yaman na. Regalo ko maday ta inton birthday. Ang i-advance ko na. Sana bali ta dandanimatan. I love you, Cindy. I love you too, Sandro. Ay ayaten kan ipatpatag ka unay-unay. Dahit ako matikanayon mo alaglagi pa, Cindy. Kasta akmat kan ka, Sandro. Ket agyamanak. Kaputa uray kasano kabayag ti panaguray mo kanyak. Nauray naklata. Siyempre kasta ti kinapudnok nga agayat, Cindy. Sandro. Insan, buludok man pa iti motor mo. Sa dino ti papa namin san? Mapanak labi iti jay ili. At damapan ko gatangan. Ay kaduan ka na insan. Saan insan? Sana bali, tamabiitak laang mait. Sigurado ka? Wun, unay kalakit din aya. Siga ti makamo insan. Ito iti susi. Agyaman ak insan. Sandro? Oh, Melanie, si Kamat, kumusta? Okay lang, Mat. Damag ko, adanda ni kagaya man nagkasara. Owen, umay kanto Ibagam ka digiti daduma pa'y abats tayo idi high school. Ay, kato na. Talagang umay kami, oray saan mo nga inyawis. Isungarod nga yaw awis kon. Ay, gayam. Di mo't agtartarimaan ka kadagiti nadadaal nga appliances? Wen, apay, adda ipatarimaan mo? Adda nga rod ko ma. Ang amok abisi ka, iso nga orain ton maminsan ton. Ay ket mapan ko kitaan itan Amangan no jak to nga minen masangon ko Sigurado ka? Wen, itan tap no malpasen. Sige, sika nga rod ti makamo, Sandro. Hello, Sandro. Sa dino ti ayan mo? Itay nakapayasap sa pulen ni Tatang. Apay ka no bakit? Mga ramid kayo kano iti extension nga agturong iti paglutuan. Kurang kano nga min tinabulod da. Sige. At dalabi tinarimaan kong appliances dito ayan tigayam ko. Mabayag ka kadipay dita? Mabihitan da ito'y. Agawid akon. O sige nga Rod, urayan kan ditoy. Wen, bakit? I love you. I love you too. Bye. Cindy! Oh, apa yun, Ronnie? Ni insan Sandro! Oh, apay ni Sandro, Ronnie? Intaray da kano yung ospital! Anya, apay ka no?
Nakalkalpas mila nga nagsarita itay. Nakuryente, kabayatan ti pa nag-repair na iya balay tamilan eh. Anya? Sandro, bumangon ka dita. Bumangon ka, pangaasim. Cindy, Kasano agpay itatawan ka matan? Kasano pa yan nagiti plano ta, Sandro? Sandro! Ay, unay matlakit din ti kasjay agas at tagbalin ko maaman ugang ta, lakay. Wan nga rod bakit. Jakambaw ti sawag. Lakay. Hanggang ba? Anyagay nga rod. Talaga akas tatibiyag. Isuamin ti turong tayo. Aklunan tayo na tikas jay anapasamak ken kuana. Nalabiit nga da nabimpinta sa plano ti Diyos ken kuana ken iti anak ta. Ay na, awanan lakay. Awanan ni Sandro nga anak ta. bakit? Unay matlakit din ti kastoy agasgasat ti anak ta. Ubing pa'y unay tapno mapasamak ti kastoy. Uwin nga rod. Siya pa'y umadan ni kumanti pa nagkalay sa adakin ni Cindy. Ang una yan, takastoy mo't din tinapasamak na. Ay, Sandro, anak ko, aya. Sandro! Anyagay ti planong itata na itabunan ni Sandro, Cindy anak ko. Diyak amo na nang. Panagriknak gamin. Kat adalaang dito'y ni Sandro. Cindy, Kaslaawanan ganas kong agbiag nanang. Kasla kayat kumatanti matay. ay sana anak ko. Pangaasim tadi ka kumamot agsao iti kasta. Nana, Narigat kan nasakit. Agamdas kan nga aklunan tayon ti kasya na pasama kin ni Sandro. kasanok alipatan. No isumati ka na yun alinaon ti puso kan panunot ko. Kasano, nanang. Maawatak ti marikrik na manak ko. Talaga kasta takapudpudutan pa'y laang tinapasama. Ang empatyak adumtang tumot laang ti panawan ang makalipat ka. Nanang. Di ka agpaabak itiliday ang marikrik na manak ko. Ngamin si kan tumot laang ti agbalin ang nakakaasi. Tirumbang nga aramidam ita kat kumararag ka. Ibagam amin iti Diyos ti saam amarikrik naam. Iti kastakat malaganan ka. Dawatum ti panarabay na, anak ko. Panagriknak idi kat nagtupak ti langit ken daga kanyak, gapu iti kinadagsen ken kinasakit ti barukong ko. Awan nga ro ti napasamak akalay sa, gapu iti dayjay a napasamak ken ni Sandro. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nagsubliak ditoy Canada. Gapu siguro iti nalaos a kapapanunot ko, dandaniak na depres. Imbaglangan taadda dagiti gagayam ko anang tulong kanyak, ket kaasi ti Apo na ilasat ko ti saem a napasamak kanyak. Ita Miss F, 5 atawan metten tinapalabas manipud idi, angem agingga ita ket balasang akpay laeng. Adumat dagiti agar-aram ngem kasla namin pinsanen a napukaw ti essem ko iti lalaki, manipud natay daydi Sandro. Daytoy man ti padas ko ajak 20 malipatan, toy pagayam mo, Cindy.
Ken ka pagayam Cindy. Mariknak ti kastaunay apan nakapaay. Mariknak ti sakit ken saem iti kaunggam pagayam ko. Pudno a nagrigat, nang runa ket nakasagana aminen. Angaman yan takastama ti napasamak iti nobyom. Alakat aklunon tayon at talaga siguro nga aging galaangan ni Jay ti biyag nga inted ti Diyos para ka ni Sandro. Luktam ti pusom nga agayat manen. Panawan mat siguron tapno lipatamon ni Sandro gaputaaddan iti nagkaysa a biyag. Patsyak amawatan na ka no agayat ka manen iti sabali. Alakastan pagayam Cindy ket pagyamanak unay ting kapanagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagtengag.